Hello sopite ho, welcome back to another video. Tunin The Time Machine kiti movie khat ana sei kit u hite. A film hung kipat pat chun New York gam a chun Doctor Alexander kiti pa chu ahung kimui. Chule hiche kum chu 1899 ahi. Ei pao a isei ahile 1899. Doctor Alexander hin Columbia University a oja na pangin mechanics toh engineering lang pang hi mi hil ji e. Ama hi oja keu jong ahipon inventor khat chu ahi. Chule ama hin time travel concept hi approve doh jouve. Aloipa hin Alexander hin company lenlen, company minthang thang a hin natoh hoi tahtah hin kimunte tin agel e. Ahinla ama hi koima noiya natoh dia thanom pon, ama invention lang joh chun alunglut e. Alexander jong hin vangsetpi in dongma hoitah khat ana nei kit in akichen ding kon hon chu ahitai. Ama jong adongmanu toh kimuto din aloipa chu adalhan apotdoh tai. Hitia ahung jing lai chun engine gari khat hi lampi panga kingai in asen ahi. Hiche lai khanga chu engine gari hi aum behseh pon, sakol kangtalai bou ana man jiu ahi. Hiti chun gari neipan jong agari chu ahin kisem in ahin kisem phat phat chun a brake hi lock abol pon ahi. Hitia start abol le phule helouva ahung lhai phat chun Alexander chun a brake chu lock aga bolpeh. Chujou chun Alex jong chu adongmanu toh kimuto din alhai jel kit tai. Hiti chun hung kimuto hunin thimthu jaila hin oi hunin nomtah in hinkho ahin mang hon e. Hitia romantic walk anei laitah hon chun anung nunga kon chun gucha michom ho khat ahungin meipum in adoi hunin, nanei nago ho inpe hunin tin ahin sei e. Alex in jong gangchel in ameipum chu akichupi nei le hichepa chun adongmanu Emma kitinu chu akaplih paipai tai. Emma jong tol a chun akijam jengin Alex in jong athoh lel lheh jengin a-it behseh in achuti kai in achuti kol jeng tai. Adongmanu Emma a-it val jeh chun aman jong time machine hi sema phat chesuh a hi nungche kit na Emma chu huhdoh ding tin lungthim angaito e. Hiti chun time machine semna dinga chun a-inbang pumpi ho chu maths khotnan aban nei soh kei e. Kihambol tah chun ahin sem, ahin sem, ahin bol bol in ahile kum 4 jou chun time machine chu ahin kisem doh tai. Hitia thilsem chu koima hetsah pon, aloipa tah jong chu ana hetsah lou ahi. Hiti chun machine asem chai phat chun 1899 a lechena dinga chun a machine a chun atouvin start abol tai. Time machine jong chu ahung kipei in, hiti chun 1899 a chun aga leche in adongmanu toh chun ahung kimuto kit hon e. Hitia adongmanu Emma toh aga kimuto kit hon chu akipah lheh jenge. Chuin adongmanu chu miphalou pa a kona huhdohna dinga chun mun chom beh in ahin jampi e. Sakol kangtalai chun ajampi in mun chom beh khat chu ajotpi in mun khat a chun akum hon tai. Chuin Alex in jong adongmanu dinga chun pahcha choi in dukan sunga chun aga lhailut e. Hiche kah chun amasa bangbang chun engine gari chu ahung lhai in ase kit in aneipa chun engine gari chu asem e. Asepdoh jou jou chun a brake alock hai jeh chun hiche engine chu alhai jel in amasanga Emma ding chu aga tatlih paipai e. Hiti chun anivei channan jong Emma chu ahuhdoh jou pon Emma chu athi thotho kit e. Alex chun time machine asemdoh a, past henlang future hijongle ache thei vang chun thilsoh ho hi akhel thei pon ahi. Hiche jeh chun adongmanu jong chu ahuhdoh jou poi. Chuin akingaito kit in future a che leng chihna thepna jong ana sang tan tin thil kibol ho akhel theina jong ana semdoh tauvinte. Hijeh chun chuchu kaga lah ding, past a kache kit ding, thil kibol ho kakhel ding, kadongmanu kahuhdoh kit ding tin, hiti chun lungthim angaito kit tai. Chuin a machine a chun atoulut in 2030 a chun aga che kit tai. Aga lhun lhun chun aginchat ma bang chun chihna thepna jong ana sang lheh tan, invention jat jat aga mudoh e. Chuin New York Public Library a chun aga che in athil ngaichat chu aga hol e. Hiche library sunga chun mihem tobang khat computer a kisem amang thei Vox 114 kiti pa toh ana kihou hon in thudoh ho chu anei in ahi. Hinla hiche Vox 114 chun aseipeh in tuchan in time travel machine jong kisemdoh naipoi tin ahin seipeh e. Hiti chun ama jong che be ding atin 2037 a chun aga che kit tai. 2037 aga lhun le vannoi leiset chu ana boi tan ana tel deh jeng tai. Hichea rescue team a hung sepai teni seidan chun hiche leiset hi mining kiha bol val jeh in lunar surface atongkha in hiche jeh chun lha jong apul lha in leiset chunga ahung pul in chule chomkhat jou tengle lha jong hi leiset toh hung kitat to dinga um ahitai tin aseipeh e. Chuin sepai teni jong chun Alex chu huhdoh ding tin apui phei hon in ahile Alex jong chu ahung kitom in a time machine umna lang chu thi tel in ahin del e. Hiche pettah chun leiset chung chu ahung boi kit in ahung chim lhu go jeng tai. Hitichun kino tah in Alex jong chu a machine chunga chun agatouvin ahile, leiset akiho jeh chun duhdan jong atham thei pon. Achena ding kum ho chu amadondon in akimeh khah in, hiche jou chun alu kitah khah in khohelouvin alum den tai. Chuin leiset ho jong chu asetna a konin hoitah in ahung kisem pha kit in, muntin chu hoisel in ahung pha kit in, Alex jong chu ahung khangdoh e. Chuin ama jong chu agalhung tan ahile, akum chena chu 8,02,701 years kum chu ana hi. Hiche kum a chun mihemte jong chu early man khanglai bangin ana le um kit uve. Hilai mun a chun Eloi kiti tribe khat ana um uvin, amaho chun aman uvin thudoh anei uve. Khat ho chun Alex pao chu ahethei mong mong pouvin, Mara kitinu chun ana hen, ama toh chun akihou uve. Mara kitinu chun Alex chu ana jendam a ana sasah ahi. Alex chun kei hi past a kona hung kahi tin Mara chu aseipeh e. Ahinlah khat ho chun ahethei lou ding jeh chun Mara chun ama hi gampam mi ahi bouve tin aloi ho chu aseipeh e. Hitichun amaho lah chun ahung umin, hiche Eno tribe ho chu kolpang a chun acheng uvin adatmo lheh jenge. Janin ama jong lhavah chu aven ahile lha jong chu ana tel deh jenge. Chuin Mara naopa toh chun atoukhom lhonin akihou lhonin ahile, hichepa chun apung adeichat jeh chun apung chu Mara naopa chu apen ahi. Hitichun jan ahung imu tauvin ahile, Alex chu amang ahung se in, amang a chun thilsem kidang tahtah, tijat um tahtah, milim semthu ho chun nehmang ding ahin goi jengin ama jong chu ahung khang e. Hitia ajan mang chu Mara naopa toh chun akibang chet kit in ama jong alung adong lheh jenge. Chuin Mara chun aseipeh in, hilai muna mangset ho hi angai ahi, jan tengle imangse jeh a, mi tobang sa tobang khat akimu ji e tin asei e. Hitichun amaho jong ahung lum kit tauve. Ajingin Mara chun Alex chu thil lui umna ho chun agapui e. Hichea thil lui ho chu masanga New York a lei kisemna ho chule building thupi tahtah kitunna ho ana hi. Chuin Mara in jong ipi dinga past a pat a future a hi nahung ham tin adong e. Alex in jong kadongmanu Emma ka-it val jeh in hinso tei ding gelna hichan gei hi kahin phah ahi tin a story ho chu aseipeh e. Hitichun Mara chun Alex chu time machine umna lang chun apui e. Alex chun nangho tribe sunga hin koima ate aumpoi tin alung adong lheh jenge. Mara in jong henge koima te ase aumpoi tin ahin seipeh e. Hitichun Mara chun Alex chu time machine umna mun a chun agapui lhung tai. Alex jong kipatdoh a leche kit ding ati tan ahi. Hiche pettah chun Mara chun Alex koma lungset tah in kanao jong puithan tin ahin sei e. Hitia asei lai pettah chun khonggin ahin ja lhonin ahi. Chuphat chun Mara in jong a in lang chu thi del in adel in anaopa huhdoh dingin alhai jel jeng tai. Hitia khonggin aja tengleu hin min attack ahin bol jiuve ti kihetna khat chu ahi. Chuin mihem tobang sa tobang len tahtah chu ahung doh uvin mihem ho chu attack ahung bol uve. Alim u chu mihem toh jong akilo in, chule gancha toh jong akilo in, tijat jat a um jeng uve. Hitichun leiko ahilouleh nel dia kon chun ahung doh uvin mihem ho chu banmat tuma kipoh ding ati tauve. Khat hon jong akihuhdoh theina diu chun hangsan tah in akichat vang chun akidelpi uvin akidoupi uve. Alangkhat a Alex jong chu akimat got tauvin ahile khat ho chun meisel ahin kidet uvin Alex chu ahung huhdoh uve. Hitia kidou uva kisat laitah u chun Mara chu akimat kha uvin nel dil a chun alhumpi uvin akipoh mang tauve. Chuin Alex in jong khat ho koma chun Mara huhdoh dingin cheu te tin asei in ahile khat ho chu ati aja uvin huhdoh ding anom pouve. Amaho khu hat jong ahat uvin, len jong alen uvin, tijat a um in, eiho tham che ahipouve tin khatcha chu anom pouve. Chuin Alex chun Mara naopa koma chun, olmo hin, naunu iga huhdoh thouthou diu ahi tin asei in, chule naunu man ho chu itobang hiuva hoilai cheng ham ti kahet nom in neiseipeh in tin adong e. Mara naopa chun, khulanga khun thilha tobang khat, mihem tobang khat aum in, ama chun ahe e tin ama koma chun apui e. Hitichun agache lhonin ahile, hilai mun a chun koima dang ana umpon, 2030 a Public Library a New York a ana um Vox 114 kitipa chu ana hitai. Hiche laiya Eloi tribe ho chun hiche hi thilha ahisah u ahi. Hitobang technology ana um pet chu Alex jong akipah lheh jenge. Alex in jong computer koma chun, i itile leiset chunga hi mihemte hi chini a kikhen hitam tin adong e. Hiche Vox 114 computer chun ahin seipeh in, mihem cheh cheh ahin ahinlah leiset aset ding kon chun amaho hi leinoi a kisel uvin, sot tah jeh in akisel phat na chun atahsa uva kikhelna lentah aumin, hijeh chun leiset a hin alha thei tapouve. Chule leinoi a pansa uvin lei chunga um mihem ho chu neh dingin ahung kimat jiuve tin aseipeh e. Alex in jong ahet phat chun aumnauva chun agachen ahile ajam langa thilmu ho bang bang chun ana um e. Ama jong Mara huhdoh dingin hangsan tah in leikot sunga chun agalut tai. Asunga chun hiche mihem tobang sem ho tobang chun leikong ngen leikong ngen tamtah avut uvin akoi uve. Hiche jeh a chu amaho hi lei chunga adeideina potdoh uva adeideina hung lelut kit jiu ahi. Hitia Mara agaholna chun kotong khat ahung kitang lhan ahi. Hiche kotong sunga chun mihem gu le lugu ho chu adimset jenge. Chuin hiche laiya cheng mihem tobang sem tobang ho chun ahin man uvin Mara kihenna koma chun ahin lhalut uve. Aman jong Mara amu phat chun Mara koma chun agachen ahile Mara chu doiya kibol bangin thipchan in aumin avetna ngai ngai chu ave jenge. Chuin hiche khosunga lamkaipa chun Alex chu ahin kimupi in ahin kihoupi e. Alex koma chun time machine semthu ho chu aseipeh in, chule adongmanu ahuhdoh joulou ho chu aseipeh e. Chule amaho species chungchang chu aseipeh in, keiho hi boltheina jat chom chom ami mi in kanei uve. Chule kei hin mi lungthim jong kasim thei in, mi lunggel jong kahei e tin asei e. Hiche jeh a chu Mara jong chu doiya kibol banga namu a, chule namang uva jong kahung kilah jing ji ahi tin aseipeh soh kei e. Chuin Alex jong chu alunghang in, ipi dinga nangin nangho kivahna dinga mihem natha ham tin aseitan alunghang tan ahi. Chuin khatpa jong chu alunghang in Alex chu alol aman in, keihon jong kabol nom a kabol u nahi sah ham, keiho jong kakihinso u angai e, hiche a chu kabol u ahi tin aseitai. Chuin khatpa chun Alex koma, nangin iti jongle thilsoh ho hi khel thei pon nate. Nadongmanu nahuhdoh nom jeh a bou machine chu nahin semdoh ahin, nadongmanu chu ima ti hile sem jong semdoh pon nate. Hijeh a chu iti hijongle athil kibol ho hi nakhel thei lou ding ahi tin ahin seipeh e. Chuin Alex jong anung gelgel in ahile athilsem chu nung le ma chena thei bou ahin, ahinlah thil khelna thei ahipoi ti chu ahin kigeldoh e. Chuin khat ho chun a time machine chu ahin lahpeh uvin, gangchel in nang jong kile tan tin anung sol uve. Chuin Alex jong chu agatoudoh in, past a ding chun ache tan, ache kon tah chun hichepa jong chu alui tha in ama toh chun akitol tha tai. Hiti chun chomkhat jouvin hichepa chu ahung mun in gugang ahung kisuh in athi paipai tan ahi. Chuin Alex jong chu akingan ahile kum jat ham khat chu ale che man e. Hiti chun ama jong akingaito in, kadongmanu Emma la kahuhdoh jou tapon, hijeh chun Mara joh chu gahuhdoh tange tin ama jong ahung kile kit in ahi. Hiti chun Mara kom chu ahung lhung kit in, Mara chu akihenna a kon in ahung ladoh e. Chuin time machine chu astart in ama le ama chu pohkehsah a, chule hiche lai leinoiya tribe sese chu thagam da tin ahi. Hiti chun abol jou jou hun chun amani jong ahung kijam tet hun in pamlang chu ahin del hun e. Machine pohkeh kah chun amani jong pamlang a chun ahung jamdoh hun in, chule khat hon jong ahung kaidoh uve. Chuin chomkhat jouvin machine chu ahung pohkeh in, hiche apohkehna wave in atohkhah sun sun chu abonchan athi soh kei uvin, chutah le adeh dia leinoiya tribe sese chu athigam soh kei tauve. Hiti chun Alex chun leinoiya um tribe ho chu aphat lou jeh u chun a machine chu inlang kilena amang talouvin amaho thana chun amang tan ahi. Chuin Mara toh Alex jong chu ahung kingaidoh hun in, hichea chun inchen ahin semkhom hun in Alex jong chu acheng den tan ahi. Hiche jou jou chun Alex loipa chu 1903 a kimanchah dan ahung kimu e. Ama hin aloipa Alex a kona thu imacha anung mu lou phat chun, kaloipa Alex in adongmanu chu akisuhhinga nomtah a khosa hun hitante tin kipah tah in lhahna anei in, hiti chun a film jong hung kichai paipai tan ahi. Hello, sopi u le nao loi le pai ho, lunglut tah abonchan nahin vet chun kipa thu kahin seiyin, lungset tah in like, share, subscribe ana bol jing din kahin temme. Tuchan a neihin support jing u kipa thu kahin seiyin, aban video a kimu kit kah diuvin ana damsel cheh tauvin. Bye.